Dwi'n credu oedd hyn o'n ddiddorol iawn, oedd yn dda clywed o gymaint o bobl ynglyn â pwysigrwydd hygyrchedd y gwasanaethau digidol, ond hefyd i glywed am rai o'r heriau sydd i gwasanaethau cyhoeddus i gallu gweithredu safonau hygyrchedd sydd yma yng Nghymru, ond hefyd i glywed fod yr ymroddiad yna a sut yn ni'n mynd i flaenoriaethu gwaith digidol yn symud mlaen. Dwi'n credu be dwi'n mynd i gymryd i ffwrdd yw pwysigrwydd i allu profi platfformau digidol gyda rheini, gyda profiadau byw, profiadau gall helpu ni gryfhau gwasanaethau digidol, gwasanaethau cyhoeddus yma yng Nghymru. Dwi'n credu un darn o gyngor fyddai'n rhoi at gwasanaethau cyhoeddus yng Nghymru yw fod gwasanaethau digidol, dyn nhw ddim am platfformau digidol, maen nhw am bobl, a dyna pwysigrwydd taw pobl sydd yn canol a dechreuad unrhyw datblygiad digidol.